Привіт, друзі! Ви мене просили ще відео з діалогами, тож ми продовжуємо. Сьогодні в нас буде діалог про оренду квартири. Я буду читати трошки повільніше, ніж звичайно читав би, і з більш, значно більш монотонною інтонацією, щоб ви краще чули. Salut, Maxime! Tu sais, j'ai essayé de trouver un appartement par moi-même, mais je crois que j'ai rencontré tous les arnaqueurs de France. À quel point c'est difficile en France? Oh là là! Raconte moi tout. Tu as cherché comment? J'ai commencé par les annonces de particuliers sur Le Bon Coin, se loger ou bien ici mais une dame à Nice voulait que je lui envoie une copie de mon passeport, avant même de voir l'appartement, puis un couple qui loue un appartement à Marseille, prétend habiter à Brest et veut que j'achète des NeoSurf. Si j'ai bien compris, ce sont des coupons que les arnaqueurs utilisent souvent. Ah, les fameuses arnaques aux coupons NeoSurf. Mais euh, je doute qu'ils habitent à Brest. Écoute, il y a deux façons plus sûres de louer un appartement en France. Les agences de location ou les personnes que tu connais vraiment ou leurs amis. Les agences, ça a l'air compliqué. On m'a dit qu'il faut gagner trois fois le montant du loyer et avoir tous les papiers du monde. C'est vrai, il faut des justificatifs de revenus et souvent un garant. Mais ne t'en fais pas, je connais le système. Et pour le garant, ça doit être drôlement difficile d'en trouver un. Pas toujours. D'ailleurs, si tu veux, je peux être ton garant. Je suis un expert en paperasse et j'ai un stylo qui ne me quitte jamais. Vraiment Tu ferais ça pour moi Bien sûr, je te fais confiance. Et puis, un studio, c'est parfait pour commencer. Juste assez de place pour toi et tes rêves. Ou tous mes problèmes. <laughs> et pour les villes, tu penses à quoi? Pourquoi pas Versailles? Là, c'est mon cher qu'à Paris. Tu pourras te prendre pour une reine, pour Marie Antoinette, car je perds déjà la tête. Mais Versailles, c'est tentant, hein? Mais, tu sais que je compte prendre un studio, pas un château. Якщо вам подобається такий формат, пропонуйте теми для інших відео такого типу. Також, якщо ви хочете покращити інтуїцію для того, щоб визначати рід слів чоловічий та жіночий, ви можете перейти за посиланням і скачати безплатно мою табличку. Вона буде дуже корисною. Ті, кого цікавить підручник з французької мови для рівня А 1 він також є в коментарях.